I Ataúro, ne'e ami tenke hakru'uk ba imi. Eskultura, imi-nia jeitu ne'e furak tebes. Uluk mós iha, rai-boot mós iha ema. Mas mate tiha ona, labarik sira, foin-sa'e sira agora ne'e hatene kaer de'it maka. Aduh, afinál, imi ne'e mós kaer buat ne'e. Kaer de'it maka ne'e. La buka dezenvolve sira-nia talentu. Iha ne'e, iha katuas lubuk ida, balu iha Bebonuk ne'ebá. Mas foin daudauk setór duni sira, sira kala halai ona mai ne'e. Imi, kaer metin ida-ne'e. Imi iha talentu katak iha inklinasaun ida atu halo be. Estátua sira-ne'e, buat sira furak atu mate. Kontinua. Kontinua para labele sai hanesan hotu ema bá Maubisse, ema bá Ainaro, bá ne'ebé. Ida, oh, hanesan de'it. Ne'e ka lae? Hanesan de'it. Iha ne'e ita promove sasán ne'ebé mosu iha ne'e. Ida-ne'e mak sentru ne'ebá ne'e. Agora, aprezenta ida-ne'e, hanesan aprezenta para hanoin de'it. Ita seidauk hili fatin iha ne'ebé loos. I depois, sei mai fali ida-ne'e hanesan tau iha ita-boot sira-nia ulun, hodi hanoin, hodi hanoin, loron seluk mai fali maka ita ko'alia ona ba ne'ebá ne'e, iha ne'ebé maka atu hodi loos, iha ne'ebé loos, iha ne'ebé loos. Ne'e ka? Komprende? Atu nia lian komprende ka? Ne'e dehan sá? Estilu ka lae? Tilu tae. Kuandu ita iha tilun, ita rona, ita bele komprende. Tá, kontinua ba, amá.